mbava ziwiri zinagwirizana zopita kukaba ku nyumba ya MP adera la kwathu kuno Mr. Bwalande. Okuba winayo ooneka wachikulire ndipo winayo wachichepere. Kunali zii usiku umene ukupatula ochiyokha ya pakhoma yomwe imamveka kaphokoso. Tik-tok, tik-tok. Ndipo okubawa anatsekula mwakachetechete ndi kulowa. Okuba analowa m'marumu osiyanasiyana ndi katochi kawo kuyang'anayang'ana zoti abe. Ndipo atalowa ku chipinda kwina anapeza ndalama za nkhaninkhani zili m'madolars, magolide, majewelries osiyanasiyana odula zedi, madiamond ndi zina. Ndipo analongeza zonsezi mzikwama mwawo kuti azipita. Okuba wachichepere anati apa ndiye tayiphula moyo wathu onse. Koma kenako okuba wachikulire uja anati tayima kaye kulongeza zinthuzi pang'ono. Tiye kaye tisewere tiziganda ngati kusangalala ndi chuma tapezachi. Okuba wachichepere anazizimuka nati kusewera makadi mesa zatheka kuba tizithawa. Waganiza bwanji? Kapena kodi wapenga? Wachikulireyo anati usadandaule kanthu tangopanga zomwe ndakuuzazo. Tatenga makadi ndipo tanditengere botolo la mowa mu friji umo ndi maglasi 3 abwere apa, anateno wakuba wankuluyo. Wakuba wachichepere samamvesa kuti chikuchitika ndi chani kwa nkuluyo, koma ndi mantha ochuluka anatengadi zokumwazo ndi maglasi 3 ndi kupungulamo mowa nkumamwa. Kenako anamuuza akutule ndalama zonse zomwe abazo pa tebulo ndi kugawanagawana limodzi ndi makhadi ndi kukhala ngati akusewera ndithu makhadi aja juga ndi ndalama zobedwazo. Wachichepereyo amapungula chokumwacho mu glasi uku akumanjenjemera. Wachikulira amvekerenso tayasa TV tizionera iwe chani, koma zikukuyendera iweyo tiliko kuba mpaka TV apa ndiye waonjeza sopano. Uku kwinako akuyasadi TV ndipo atayasa anakwezanso ka volume wezi light ya TV itakwanira nyumba monse kuwala. Okuba wang'onoyo kunjenjemera mpaka kufuna kuzikozera. Relax, usachite mantha, takhala apa tiziyenda ma playing cards mwaufulu, palibe atatisokoneze. Eni ake atangomva izi tikhala pa mavuto akulu ndipo tipita kundende kwa zaka zonse. Anateno okuba wachichepereyo mawu ali mkamwa anamva kuyenda kwa mapazi kulunjika ku sitrum kuchokera ku rumu inayo yomwe a MP amagona. Inali too late yoti sangathawe. Chibonga m'manja atalusiratu musayelekeze kusuntha ndi kuthawa ndi kuwa kapena ndiyitana apolisi pompano, anateno bwana MP Bwalande. Okuba wachikulira anati tazisewera iwe usasiye kusewera ndakudya zosamukhuza zija kuti pali bwana Bwalande osalimbana naye ameneyo iwe tazingosewera. Ndipo wachichepere anali odabwa koopsa kumuona wachikulireyo alibiletu mantha zosamukhuza zija. Mani mukuoneka sizikukuchitani kanthu koma mesa tagwidwa, anateno okuba wachichepere tazisewera usalankhule kena kalikonse, anatelo wachikulire. Bwalande anali atayimbira apolisi ndipo apolisi anafika ku nyumba kwa Bwalande mbavazo zili khu pa tebulo. Apolisi anali odabwisika ndi mmene anapezera omwe akuti okubawo pa tebulo ooneka osatekeseka olo pang'ono. TV on ikuonesa mibawa TV, mowa pa tebulo ukumwedwa, ma playing cards ali mbwe, ndalama mbwe pa tebulo. Ndipo bwana MP Bwalande anati awa ndiwo anthu athyola nyumba yanga ndi kuba ndalama mukuziona apasi, ma officers amangene amenewa. Okuba wachikulire anayimirira ndi kuuza apolisi kuti sa munthu uyu akukunamizani akunama ndithu, tinabwera kuno anatiyitana ndiwo amene ndi ndalama zathu kuti tizasewere juga monga inu mmene mukuonera pa tebulo. Kenako Mr. Bwalande ataona kuti tawadiyera ndalama zawo zonse ndipo mwe analusa nkuma kuyimbirani inuyo kuti kwawo kuli okuba cholinga mutimange iwo atenge ndalama zathu limodzi ndi zawo zomwe tadyerazo. Apolisi anakhala chete ndi kuzunguzika m'maganizo. Kenako ndikuyang'anitsitsa mmene nyumba modi munalili pa tebulo maglasi amo 3, TV ikuonetsa mibawa, ndalama mbwe, makhadzi ndi zina zomwe zimaonekeratu kuti apapa mathero a juga sanathepo bwino ndithu juga inalipo. Ndipo pamapeto pake apolisi anati bwana Bwalande apatu mmene zikuonekeramo anyamatawo akukamba zoona potengera ndi mmene zilili mnyumba muno, tapita kambiranani izi nzapachiweniweni, anateno apolisi akupita. Officer, wait, musatisiye tokha muno nkuluyu ati ukirabe ndi kutilanda ndalama zathuzi.
tikhale limodzi tisiyane panjapo tituluke muno. Inatero mbava ndipo zinatenodi mkuba nkukhala kwatheka ali clean, iwo nkutuluka nyumba muja ali ndi apolisi. Nkhani iyi ndi phunziro chabe loti moyo wa masiku ano chilichonse kuti chiyende tayenera kuganiza mozama, ndipo situation ina iliyonse timapambana. Mlandu uliwonse kuti uwinidwe kwenikweni si uli mmachitidwe achilungamo, koma nthawi zambiri umakhala mmachitidwe yemwe akutha kuganiza mozama ndi kudziwa kulankhula. Tilingalire mozama kwambiri ndipo ndikhulupilireni mu situation ina iliyonse umatuluka mfulu always. Ndine Dean Studios, osayiwala kupanga share nkhani ya bwana MP.